الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign, ser frer, ser, kot nou ti arete ladernie fwa, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou dir sa mo profet, sa nou profet, pou enn personn vreman, li resanti lamour, li resanti sa obligasion ki ena pou li swiv li dan so bann parol, dan so bann aksion, fodre ki mo konn li lapersonn se kisannla. Ki linportans li finn ena dan mo konsiderasion, afin ki demin, so parol, so aksion, dan lamwinn detay, mo pou fer zefor pou fer li. Dan lamwinn fason ki li ti pe fer tel aksion, mo pou fer zefor pou fer li. Ou imazinn ou, kan Ibn Umar radiyallahu anhu dan Masjid Nabawi, li dir, kan nou pe dir Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir apre konbien tan la? Li dir, ziska aster la, mo ankor trouv, mo kapav dir zot laplas ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer itikaf. Sa montre nou ki mem apre so depar, dezane apre, so plas ankor ena enn konsiderasion pou bann la. Si laplas koumsa, be lapersonn kouma pou ete alor? Se pou sa, kan Ibn Rajab rahimahullah pe dir nou, pena okenn mousiba, problem, difikilte ki kapav tous enn personn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit nou ena. Pena pli gran mousiba ki sa. Kan ou gete, tou sa difikilte ki mo ena la, tou sa problem ki mo ena, mo det, mo maladi, mo tou la, et sir, pli gran mousiba ki nou'nn pase, ser frer, ser, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ale. Ki kalite vedir li ti pli inportan ki tou sa ki azordi mo pe fer fas la? De la mo al konpran kan pe dir mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan finn kit dunya lindi, so merkredi kan Bilal radiyallahu anhu pe donn azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Li aret lamem. Li aret lamem. Li aret donn azan depi sa zour la. Pourtan, se enn ibada. Me selman, a sak fwa li pe bizin pronons Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nepli kapav. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kan amenn ayat 128 dan soura 9, soura Tawba, pou expoz devan nou bann kalite ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena pou so umma, se kan li dir, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Enn profet finn vini, enn mesaze finn vini. Sertennman li vini. Min anfusikum, depi zot mem sa. Vedir zot pou konn li, bann Arab, zot pou konn li. Azizun alayhi ma anittum. Vedir pou li, sa ki apel zot gagn difikilte la, li pa kapav tini sa li. Li pa kapav tini sa li. Harisun alaykum. Li rod tou dibien ki ena pou zot. Bil mu'minina raufur rahim, e pou bann krwayan, li enn kikenn ki ena boukou pitie. Se sa ki nou ti get ansam, alhamdulillah, semenn pase, e kouma nou dir, nou fini avek so bann lexanp, me selman nou termine aster. Parski kouma nou finn dir, ser frer, ser, Koran, li vinn avek lalektir, sa se tartil. Lalektir Koran, se tartil, e non pa tilawa. Parski nou dir, fer pe tilawat Koran, atansion. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa rattilil Qur'ana tartila." Fer tartil Koran, vedir lir li avek so tartil, kouma nou dir, avek so taraz. Tilawat se kwa? Tilawat, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Shams, "Wa shamsi wa duhaha, wal qamari idha talaha." "Wa shamsi wa duhaha", par sa soley la ek so klarte ki li done, "wal qamari idha talaha", e par sa lalinn ki swiv li apre la. An dot mo, lemo tala, li vedir swiv. Kan nou pe dir mo fer tilawat Koran, an dot mo, sa ki mo pe lir la, mo bizin swiv sa ki mo dir ladan. Sa se tilawat Koran. Tilawat Koran, se pa mo met Koran devan mwa, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, minal jinnati wan nas, dan de semenn mo termine, Alhamdulillah. Mo gagn mo rekonpans. Me selman sa se tartil la. Tilawat la se kwa? Se pou sak ayat, sak mo, sak lalwa ki pe vini, pou fer zefor met li an pratik. Se pou sa, ser frer, ser, kan enn personn li pe fer tilawa, enn, li pou bizin konpran ki li dir. Si li pa konpran, kouma li pou swiv? Deziem, li pou bizin met li an pratik. Li pou bizin met li an pratik. Me avan li res li met li an pratik, ena sa ki nou apel lameditasion. Fodre mo reflesi lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir mwa. De la ki mo pou al trouv, pa zis atraver laksion, me atraver laksion ek lakonviksion, mo pou kone vreman sa ki mo pe fer la, se enn pli bon aksion ki ena sa. Nou pran enn sinp lexanp, enn sinp lexanp. Ser frer, ser, ninport ki dimoun, ki Allah protez nou, ou selwi ki finn et teste par sa, ki Allah fer li vinn enn de bann fason de pirifikasion, se demin ou finn touse par enn malad. Parmi bann kiksoz ki ou dokter pou konsey ou, leve lematin boner. Enn sinp. Be letan mo gete, pou rekomann nou, pou fortman motiv nou, konbien kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala atase ar namaz Fajr? Konbien kiksoz? Parski nou kone nou insan, zis nou fer, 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 ariv enn moman nou perdi sa. Sa kiksoz ki pou motiv nou pou kontign fer la. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala atas plizier kiksoz avek li, avek sa insan la kontign et motive. Me kan dimoun la finn resi konpran vreman, avek lameditasion, li reflesi lor sa ki Allah inn dir li, dan sak mo, dan sak let, li pou trouve vreman sa Koran la se parol Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn fini dekrir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir nou dan ayat 129. Fa in tawallaw. Fa in tawallaw. Lefe ki lalet fa vini, nou fini kone pou bizin enn lot ki vini laba. Sa li vinn partou dan langaz arab, kote gramer, dan Koran, kouma ou trouv lalet fa vini. Fa vedir donk, ou si arive kom enn kondision, ena lot pou vini apre. Fa in tawallaw. O Muhammad, be si zot vir ledo avek twa. Kone insan sa? Insan, Allah subhanahu wa ta'ala se li ki kre li. Allah subhanahu wa ta'ala se li ki donn li tou. Dan soura 100, soura Az-Zariyat, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, insan sertennman pou so Rab lakanoud, li ingra. Pou so Rab sa. Pa'nn dir mizilman, pa'nn dir dezobeisan, inn dir insan, insan. Vedir lefe ki mo santi mwa enn insan, zanfan Adam, ena sa kalite la dan mwa. Koumans anlev li alor. Koumans anlev li. Si anver Allah insan la koumsa, o Muhammad, pa les twa vinn enn dimoun ki sa fer lefe lor twa, kan bann la pa pran twa kont. Pa fer sa. فإن تولوا. Mil to pou montre zot, mil to pou dir zot, ena pou vir ledo ar twa, Muhammad. Pa fer sa, twa. Allah subhanahu wa ta'ala fini dir li, malgre ki li'nn dekrir nou, li'nn dir nou, li enn personn ki li pa le okenn ditor pou nou. Li enn personn ki oule tou dibien pou nou, e li ena boukou pitie pou nou. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki konn lefitir, li dir, o Muhammad, e kan to koumans trouv zot vir ledo, فقل, dir, حسبي الله لا إله إلا هو. Zis dir, Allah sifi pou mwa. حسبي الله. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, ser frer, ser, se samem kouma nou ti dir, ou trouv li, ou dir, kan ou rant dan lakaz kot mwa, lor kad, li finn ekrir حسبي الله، حسبي الله. Oubien ou trouv enn dimoun, ou dir kouma li pran tasbih, li fer sant, حسبي الله، حسبي الله، حسبي الله. Li pa mem kone ki li pe fer la, li. Bizin enn kikenn ki, par lignorans, li montre li sa aksion la, li pe rod sime sorti la, li. Me selman li pe gagn pli anbete. Allah subhanahu wa ta'ala, apre avoir ki li finn montre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faver ki ena lor li, malgre sa, pou ena enn reperkision lor twa. Donk, o twa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa dekouraze. De la to rekonfort twa a linteryer, parski enn dimoun kan li down, kan so moral ba, se ki andan ki tou koumans ale la. فقل, dir, حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. Dir, Allah sifi pou mwa. Apartir de la, ofet, de mo la, se zis sa la, حسبي الله. Se tou. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so prinsip, kan li koz konsernan li, li donn larezon ki fer aster. Lexanp, dan Ayatul Kursi. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, الله لا إله إلا هو. Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li. Answit, li koumans donn rezon ki fer. الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. Li koumans explike ki fer aster. Allah subhanahu wa ta'ala, dan lafin soura Hashr, kan li pe dir nou, هو الله الذي لا إله إلا هو. Se li Allah ki pena okenn ilah exsepte li. Answit, ki li fer? Li koumans explike. عالم الغيب والشهادة. Li konn lefitir, li konn leprezan. Li koumans explik ou li, Allah, se kisannla. An kontex de sa ki pe koze la. Isi, apre avoir ki li finn dir, حسبي الله, Allah bizin sifi pou twa. Vedir, twa ki pe swiv oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to bizin vinn sa dimoun ki Allah sifi pou twa. حسبي الله. Ki fer? لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Lakoz ena trwa rezon alor. Si mo'nn resi konpran sa trwa kiksoz la, et sir, Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel sifi pou mwa dan ninport ki pozision, ki halat, ki minit, ninport kisannla kapav dir mwa, mo pou fer kiksoz pou twa. Allah sifi pou mwa. To fer kiksoz kont mwa, حسبي الله, Allah sifi pou mwa. Premie kiksoz, se kwa, ser frer, ser? Allah subhanahu wa ta'ala koz lor so ibadat. Lor so ibadat. لا إله إلا هو. Kone sa Isha ki nou fek fer la, ser frer, ser? Kan nou deza rapel li, li bon parfwa nou rapel noumem valer de bann bonn aksion devan Allah. Nou motiv enn dimoun. Pa zis kan li fer erer, pa zis kan li glise, pa zis kan li viv dan pese, li dir, "Oh, sa lavi, Allah pou trap twa selman." Me kifer kan li sanze, to pa kontign dir li koumsa, e to sanze, to koup tini ferm, Allah pou kontan twa, kifer sannla to pa dir selman? Kifer to res atak li zis dan negatif la? Li'nn sanze apre Ramadan, pandan de semenn, to ankor pe trouv li pe fer namaz. To zis fer salam, to ale. Kifer to pa rapel li sa de semenn ki to'nn fer la? To kone konbien Allah kapav satisfe avek twa la? Kifer premie moman ki li glise selman, to dir li, apre mwa Ramzan, hein, to To glise. Kifer to trouv sa bout la, sa bout la pa to trouve? Ser frer ser, sa namaz Isha ki nou fek fer la, san konte kouma nou ti dir li ladernie fwa, alhamdulillah, sa namaz la, sel namaz ki pa ti preskrir dan okenn umma avan. Zis nou tousel ki ena sa, namaz Isha. Zis umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ena namaz Isha. Okenn umma pa ti ena sa. Deziem, lefe ki se enn ibada, e li enn ibada ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer obligatwar, et sir seki ti ki li pli kontan. Vedir sa Isha ki nou fek fer la, mem ou pa resanti nanye, et sir selman, se ou krwayans ki bizin amenn ou. Se kwa? Seki se aksion ki Allah pli kontan dan sa ler la, ki enn dimoun pe fer. Sa ler la kapav ena kikenn pe lir Koran. Sa ler la kapav ena kikenn pe ed enn lot. Sa ler la, konbien bon, nou pe koz bon, hein? Konbien bon kiksoz enn dimoun kapav pe fer sa ler la. Me et sir, enn sel li ki dan namaz, li meyer ki tou sa bann aksion ki pe pase la. Parski sa se namaz obligatwar. Oubien, bon, taler li pou fer li, nou pa pe get pou taler la, nou pe get sa ler la, sa aksion ki ou'nn amene la. Sa enn pli bon aksion ki ou kapav amene, ki fer Allah pli kontan sa ler la. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki pa bizin nanye avek nou. Me selman, ser frer ser, parski se kiksoz ki li met obligatwar pou konbat shirk, vedir pou ador zis li tousel, li get serviter la ki fer aster. Li ena leswa, li ena amenn aksion. Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan so ibada, ser frer ser, ador zis li, se par sa ki li flat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li flat li. Li pa'nn flat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam par bann mirak. Li pa'nn flat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam par li fer li ariv lor setiem siel. Non. Li flat li par ubudiyya, par apel li serviter Allah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi. Tou eloz pou Allah, selwi ki finn desann lor li, lor so abd, lor so serviter. Dan soura 17, soura Isra, li dir, Subhanalladhi asra bi abdihi. Glwar a selwi ki finn fer so serviter fer Isra. Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par flat li konsernan al-ubudiyya, fer kone ki li enn serviter Allah. Donk, kan enn dimoun, li oule vinn daraja pli ot ki ena devan Allah, vinn serviter Allah. Vinn serviter Allah. Vinn enn Abdullah, sa mem daraja pli ot ki ena sa. Deziem kiksoz ki vini, ser frer ser, se kwa? Se kan li dir, alayhi tawakkaltu. Allah sifi pou mwa, parski mo kone pena personn ki merit adorasion apar li. Deziem kiksoz, alayhi tawakkaltu. Ki vedir tawakkal? Donk konfians. Wi, li vre. Tawakkal, se kwa, ser frer ser? Wakkala yuwakkilu, dan langaz arab, ou'nn gete, demin, ou ena enn travay, dizon, noter pou fer, lor anpartaz, lor later, et cetera. Premie, sa ki mo sir, mo pou asize, mo pou lir kontra la, mo pa konpran nanye. Mo pa konpran nanye. Bann term ki zot servi, bann met kare ki zot servi, zot pe koz born isi, born laba, mo pe gete, pa mo domenn sa. Mo pou donn sa enn kikenn ki konserne, mo pou asiz akote ar li, mo pou gete, la si mo pou konpran. La si mo pou konpran. Mo bizin kikenn dan sa domenn la pou li explik mwa dan detay, me zis mo gete koumsa, mo pou konpran. Ou kone anfet ki inn dir mwa fer la? Inn dir mwa koumsa, pa bizin to konpran twa. Zis pran to kontra, vini kit li ar li ale. Samem ki inn dir nou fer la. Pa bizin to konpran twa. Zis pran tou to problem, pran tou to traka, kit li ar li ale. Samem tou. Pa rod kone kan, kouma, dan ki fason li pou tir twa ladan. Pa pou twa mem la. Sa la pa pou twa sa. Kouma to pe rant dan masjid, kouma to pe tir savat la, tir tou to traka, to problem koumsa la, poz li, koumadir to pe poz to elmet. Rant dan masjid la, aram se, to pena okenn problem. To pena problem, mo ena, mo kit li kot savat laba. Taler nou poz li. La, ant mwa ek Allah la. Se tou, sa konfians la, ser frer. Wi, ou pou dir mwa li enn profet, me selman li reste se model la, sa. Mwa, sak fwa nou dir ou, Kan li met sin plus cos est égal à 1 la, ou sin x plus cos est égal à 1, li dir ou kouma si ou fer sa parey la, ou gagn 1, ou oblize gagn 1 osi. Pa'nn dir ou vinn parey kouma li. Li dir ou fer aksion la parey kouma li, ou gagn mem rezilta. Sa ki apel enn lexanp. Kan dir ou fer parey kouma dan lexanp la, ou rekopie sa ki lao la, ou vinn enn profet ou. Me selman kan ou amenn ou aksion, kouma li montre ou dan model la, lamer devan li, Faraon deryer li, so pep dir li koumsa, "Inna la mudrakun, nou fini." Lamer devan mwa dan sa lepok la, nou sir sakenn parmi nou, enn, zame lamer inn ouver devan kikenn. Deziem, li mem li pa pe panse ki lamer pou ouver la. Ou krwar sa pe vinn dan so latet la, Allah pou ouver lamer devan mwa? Non. Li pa kone ki pou arive la, li. Me selman enn sel kiksoz li kone, se kwa? Inna ma'iya Rabbi. Allah avek mwa. Li'nn ariv lor bor presipis. Deryer li, ena konbien dimoun pou pous li. Li pena lakord, nanye pou trape, li vire, li get Zezi. Allah swiv mwa. Li'nn pran kontra la kot li'nn kite. Gard li, hein? Mo pa bizin pran nanye, ou pa bizin enn koudey ladan. Sa ki'nn dir, alayhi tawakkaltu. Wakkala yuwakkilu, tou mo kiksoz. Allah pa avoy li. Allah pa avoy li. Me selman, an premie ki li mete selman, li met so ibadat avan selman. Li met so ibadat. Donk, si mo pa resi regle mwa lor sink namaz, to konfians dan vid, to. To konfians, mo dir pa vinn Muslim, premie kout delo tom lor la ki arive. To servo la kas lalinn, nanye. To balans retourn lor twa. To gagn fous la, redesann ankor. Premie vinn ibadat la avan. Answit vinn konfians la. Kan to'nn ariv lor, pas etap 2, ibadat, to'nn ariv lor konfians la. Pa rod kone kouma Allah pou fer sa, se pa rod kone. Lakoz sa apel sa tawakkal. Tawakkal, se kwa? Se to pa bizin zet koudey twa. Wakkala yuwakkilu, vedir mo'nn donn enn lot fer li pou mwa. Pou ou konpran li bien, nou pran lexanp ki nou tou kone, alhamdulillah. Kan ena enn nika, ena garson, papa garson, ena de temwin, answit ena kisannla? Papa tifi, wi, me selman kouma nou apel li? Wali. Answit, ena enn deziem nom ki apel li wakil. Wali ki fer, parski se limem ki ena wilaya. Vedir mo ena lotorite lor li. Fode mo ena lotorite pou mo donn li, pou mo donn li an maryaz. Me kifer apel li wakil? Parski sa ki li pe dir la, absoliman, kouma dir sa, sa tifi la ki pe koze la. Tifi la kote selman li? Tifi la kapav dan Moris, non, li la. Tifi la pa la. Li pa mem kone, li ki'nn fini koumanse tou, ay, mo pe dres linz mwa. Li pa mem konn nanye. Me selman mo'nn avoy kisannla? Mo'nn avoy mo wakil laba. Li pe gagn traka lakaz li? Pe gagn traka li. Me kifer nou pa fer koumsa, Allah? Kifer nou pa fer koumsa avek Allah? Ou trouv enn tifi ki'nn marye pe gagn traka, tou, atansion, mo papa pa mal reponn laba. Telefonn papa, dir mwa, ekout, atansion, li al dir. Ou trouv li pe gagn traka, li? Li pe gagn traka, atansion, loto vinn, tan vinn sers li la, li. Kifer? Parski kan mo'nn avoy mo wakil, leker li trankil, wi, non? Me kifer nou pa fer koumsa avek Allah? Kan ou pe dir mo'nn kit li dan lame Allah, ser frer, sa bizin aret fatige sa. Li aret fatige sa. Kifer? Be alayhi tawakkaltu. Se tou. Pena explikasion pou donn personn la. Be li'nn dir twa koumsa, 8 er mwin 10, res ankor 2 segonn la. To pe badine, to pe dir twa. Parski kouma Allah pou fer sa, mo pa kone. Kan? Mo pa kone. Me Allah pou fer li. Parski mo kone mo lor mo sink namaz, mo finn fer mo zefor, mo kit tou dan so lame, mo pa anvi zet koudey dan kontra la, mo les li fer tou. Answit, larezon ki pous mwa pou konvinki lor konfians la. Allah subhanahu wa ta'ala amenn konfians la an de poto. Get ki li dir. Wa huwa. E li. Regard bien. Deza pe koz konsernan Allah, wi, non? Hasbi Allah. La ilaha illa hu. Pena okenn ilah exsepte li. Alayhi tawakkaltu, lor li. Wa huwa. E Kifer li amenn e? Lalet waw, kan li vini dan langaz arab, li vinn waw al-atf. Vedir, mo pran saki avan la, mo atas li ar saki vinn apre la. Answit, ena waw al-qasm, saki nou fer serman, kouma wash-shamsi, wad-duha, wal-layl, was-sama'i dhatil buruj, kan ou trouv lalet waw vinn premie. Answit, li vinn waw al-hal, vedir enn waw ki vini pou explik enn sitiasion, enn halat kouma li ete. Saki avek nou, se waw al-atf, premie la. Vedir, mo pran laba la, mo azout li ar deziem. Me kan ou azout li ar deziem la, parfwa pa neseser le de parey. Kan mo dir Mohammad e Ibrahim, de la. Me la, mo pe koz de dimoun. Me selman mo kapav dir Mohammad e so, sipa so sak. De kiksoz, me selman de kiksoz diferan. Mohammad e so papa. De dimoun, me lor daraja, enn la pli ot, enn la pli ba. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki li pe koz lor limem, li dir, "Alayhi tawakkaltu wa huwa." E ki ete aster? Mohammad e so papa. Toulede pe vini selman. Si mo zis dir Mohammad, so papa ek Mohammad. Mohammad e so papa. Li vinn lor lanfaz, wi, non? Wa huwa, e li Allah, ki ete? Rabb. Rabb, se enn mo arab ki ve dir le propriyeter, ki ve dir selwi ki pran kont, depi la mem nou gagn le mo tarbiya, ki ve dir enn met, ve dir so lalwa ki prevalwar. Le trwa signifikasion vinn dan le mo Rabb. Se pou sa ki nou dir Rabbul Alamin. Isi, Allah pe presiz le mo Rabb pou enn sel kiksoz. Parey kouma li dir nou dan soura Quraysh, Rabb hadhal bayt. Li pe met lanfaz, li servi le mo Rabb pou enn sel kiksoz, zis pou sa lakaz la. Ve dir Kaaba. Li pe met lanfaz lor Kaaba la, la, wi, non? Li pe met lanfaz lor Kaaba. Parski lefet ki li fini dir nou Rabbul Alamin, li mem Rabb de tou, nou fini konpran. Me kan to pe dir Rabb hadhal bayt, to pe met lanfaz kalite to Rabb sa lakaz la, alor. Isi, li pe met lanfaz lor kwa? Wa huwa Rabbul Arshil Azim. Se kwa Al-Arsh? Al-Arsh, ser frer, ser, se pou sa mem ki nou tradir li, li vinn par tronn, tronn Allah. Kan nou pe koz konsernan tronn Allah subhanahu wa ta'ala, an akordans de Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Allah subhanahu wa ta'ala finn etabli li lao so tronn, ena set plas dan Koran ki mansionn li. Set plas. Pou nou konpran tronn Allah, nou koumans par Ayatul Kursi. E sa, alhamdulillah, plizier fwa nou explik li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor Al-Kursi, Al-Kursi se kwa? Se plas ki vinn devan enn tronn. Kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, mawdi'ul qadamayn. Mawdi'ul qadamayn, ve dir enn plas kot vinn devan enn tronn. Zis sa plas devan tronn Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard." As-samawat, sa set lesiel la, avek al-ard, sa later la, Allah subhanahu wa ta'ala so kursi, wasi'a, li ramas tou ladan. Get sa set lesiel la. Get sa lesiel ki nou pe trouve la, ena ankor sis lao. Later la, ki grander li ete? Tou sa grander la, la, zis kursi Allah, li ramas letou. Vedir kot nou ete la, nou perdi dan sa kursi la. Pou nou al konpran tronn Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tronn Allah, konpare ar so kursi, dan kursi la, ena kwa la? Ena sa set lesiel la, so later, ena tou la. Tou, tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e konparezon de sa koursi la avek so tronn, koumadir enn bag ki ounn larg li dan dezer. Ou get enn bag, larg li dan dezer. Kot ou pou rod sa la? Enn lakle ti tonbe kan ounn al lamer. Kan se rode, ounn al rode la. Larg enn bag aster. Dan sa bag la, ena kwa? Pena zis nou la, hein? Ena tou lakreasion, apar tronn Allah. Tou ladan. Tou anz ki ena ladan, hein? Inn ramas tou ladan. Tou dan sa bag la. Bag la konpare avek sa tronn la, kouma ki zot ete? E koumadir, ou poz bag la lor enn dezer. Get sa tronn la ki ete. Ser frer, ser, tronn Allah, se samem pli gran kreatir ki Allah inn kree. Samem pli gran kreatir. Pena pli gran kreatir lor grander ki tronn Allah. Ki grander li ete sa? Mazinn zis lor sa hadith ki nou finn ekoute la. Ki grander tronn Allah ete? Imazinn ou si sa bag la, letan ou poz li lor dezer, perdi. Allah ki ete, li Rabb dezer la, li Rabbul Arsh. Me pou sa bag la, ki li pou ete alor? Bag la pli sinp pou li, wi, non? Bag la pli sinp, wi, non? Si limem Rabb sa dezer la, e twa, insan, to dan sa bag la, be si to pe gagn konversasion, konfians, lapros avek selwi ki Rabb de sa tronn la, to pou gagn traka bag la? Kisannla ki mo pou rode? Mo pou rod bag la oubien mo pou rod selwi ki okip dezer la? Letan mo reflesi lor la, be kifer Allah bizin pa sifi pou mwa alor? Kifer Allah bizin pa sifi pou mwa? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par dir li pou nou. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li deza konn sa. Me selman pou nou, nou konpran, fa in tawallaw, kan to trouv bannla pe fer mokri avek leprofet, kan to trouv zot, on dire, pe fer karikatir, ki sa pe fer kiksoz la? Be depi li ti vivan, bannla pe fer mokri. Ou pe krwar 2018 la, dernie la, 2019, ou pe tande la. Be limem li, kan li ti vivan, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir li, faqul hasbi Allah. Inn ansegn nou sa. Allah sifi pou nou. Allah sifi pou nou. Ser frer, ser, pran tou sa ki pa kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kot zot ete? Zot dan sa bag la. Zot dan sa bag la, wi, non? Ki reste? Ena sa tronn la aster, ena sa dezer la. E Allah dir, wa huwa Rabbul Arshil Azim. Ki kalite vreman sa tronn la, li gran. Samem pli gran kreatir Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn enn kreatir koumsa, imazinn ou, be ki grander li ete li alor? Si li, li kree sa, ki grander li ete li? Si li, li kree sa, wallah, be kouma to ete twa alor? Se pou sa, ser frer, ser, pa reflesi lor Allah, reflesi lor seki Allah inn kree. Pa reflesi lor Allah, parski zame nou trouv Allah. Me reflesi lor seki Allah inn kree. Kan ou lir soura Youssouf, kan madam la finn donn zot sa pom la, finn donn zot sa kouto la, e kan li dir Youssouf alayhis salam sorti, ukhruj alayhin. Bannla zis ar gete, zot koup pom, zot koumans koup zot lame tou. Disan pe koule isi la, zot ankor pe gete la. Enn dimoun ki get li kom enn listwar, li pou trouv evennman ki'nn pase laba li. Parski pe rakont mwa sa la. Me enn dimoun ki lir sa kom enn linformasion, li pou trouv, o Youssouf, si twa to zoli koumsa, be Allah ki kalite pli zoli ki sa alor? Parski Allah li kree labote. Allah ki kalite zoli li ete. Pa reflesi lor Allah, reflesi lor seki Allah inn kree. Si Allah pe dir nou, limem Rabb de sa tronn la, si sa tronn la, sa grander la, Wallah, ki manier to ete twa? Si mo'nn resi konpran grander tronn, pa rod konn grander Allah, dir Allah pli gran ki sa. Cher frer, ser, si mo plas mo konfians zis lor li, konbien dibien mo pou fer, konbien anpes lemal mo pou fer, pou bizin ena dimoun ki vinn ed mwa, wi, non? Bizin ena dimoun ki vinn ed mwa. Kouma nou dir li, si tou dimoun ti kontan ou, ti pou apel ou konze piblik. Tou dimoun kontan ou. Si avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot vinn ed ou, ki ou pe atann? Me selman dan ou bizin ena kwa? Hasbi Allah. Me hasbi Allah la, cher frer, ser, li vinn lor trwa kondision. Sa trwa kondision la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E inshallah, lot semenn, cher frer, ser, kouma nou ti dir, nou pou get bann karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn, kan li pe dir nou, azizun alayhi ma anittum, harisun alayhi, bil mu'minina raufur rahim. Trwa kalite ki li finn dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou get pran depi lepase, vedir dan so lepok, kouma li finn amenn sa ver bann ki ti alantour de li, e, nou dir bien, e ziska azordi, sa ankor an viger lor nou. Me selman se nou ki pa trouv li, cher frer. Se nou ki pa trouv li. Sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer pou enn parmi sa trwa la ziska azordi, sa ankor la, cher frer. Me selman, nou, nou pe krwar bizin li la, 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 a se moman la, sa bann kiksoz la vini. Non. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa kalite la, cher frer, ser, eksepte ki li pa zis kan pe lir sa ayat la, oubien zis dan so prezans. Li pou tou bann krwayan, an dot mo, tan ena krwayan lor sa later la, kone sa kalite de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou vivan dan nou lavi toulezour. Se sa ki pou avek nou, inshallah, lasemenn prosenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.